I te wā, he maha ngā take i whakakorikori i te ao tōrangapū i tēnei tau. Engari tērā ētahi kua titia rawatia ki te ngākau, kua tāngia rawatia ki te hinengaro. Anei ngā take nui hei tā te mātanga tōrangapū nei, hei tā Henare Kingi. I puare mai a 2009 me ngā kapua pōuri o te whakahekenga ohanga, e hia mano ngā tūranga mahi kua poroa, Ā, ko tēnei rōpū te homai. Poto noa iho taku kōrero. Mau, mau tāima, mau, mau moni. Pai kē mehemea i waiho mai ngā moni hei āwhina i te āhuaranga o ngā mea o rātou e matekai nei, e rawakore nei. Arā noa atu ngā poke ao i tau iho. Treachery, insider trading. Tēpu whutupōro me te kaunihera o ngā kaunihera, kua parea ngā hiahia o te rōpū Māori ki te taha. Kāhore e mana whenua Kei runga i te kaunihera nei, kua whakaaengia te haki kia rere ake i runga i a rātou, ko rātou nei te mana whenua. Nā reira, kei hea te mea tika i roto i tērā? Tūturu, kua karawhiua rawatia tēnei hononga, engari kāre he āki i kō atu i te āwhā nō te raki. Do you believe that white man bull too, do you? He tau uaua te tau kei mua i a tātou. He tika tāna. Ko te takutai moana tonu. Āe, kua hoki mai, engari pēhea tāna nei whakahoki mai? E rite ana ki ngā oa kua whakahokia ki te iwi, engari kei reira tonu ngā ringaringa o te kāwanatanga, engari pēhea Āe, tāna nei waiho whakahoki ake mai? mā te wā E rite e ana ki ngā whakaatu. oa. E kī ana ō tātou mātua, nāku tēnei kōrero i ngā wā katoa, he tau pai te tau, he tau iraia te tau, nā te ngehe te tau. Waiho ma te tau 2010 e titiro te āhua o te kupu. Kāre i kō atu i tēnā. Tina Wickliffe, Te Karere.